te tutulai. O fia mai le fionga so tutulai. I le suafa paia o le atua o le ona le malosi umalawa. O le alofa e whawawau. Ona o le pule ao ao i le lalolangi e iai lea i le atua na o ia. E a fio i mea umalawa ma o le pulenga e whaonga ina e tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whaasino ina mai i tu la fono o le atua o se tofi pa ia tu ufasolo. Lo mātou watua sirisiri e se, mātou te whatangi sia i le anganga o le loto ma walalo lau pule whaitotas. Ina ia to tō ifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whe lafo a inga, mo le whasirisiri ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalo langi e pe ona whaia i le langi. Ia e fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te i mātou ia mātou wangasala. E pei o i mātou foi o na mātou whaamangalo i nātu i e wanga leanga mai i a te i mātou. Aua foi e te taitaina i mātou ai le whaoso o songa. A i e la vea i a te i mātou ai le leanga. Aua e oulo mālo ma le mana. A toa marivi inga e whaavavau lava. Amen. Fastai dan baida. O te whasilsilatu a matalia nei tau walumanga le fono au au whaitu la fono. O te toe whatalo whatu pa ia o le Palemene le nei tae au. I le fiola o fionga i le Palemia o le taitai o le balo. A fio minsta o le kapeneta. Whapea foi a fionga i minsta lango lango. Mamalu mai foi le aitu o le maota. Le fio o le taitai o le tua ngai, ma sui o sfono uma o le tātou Palemene. Ma alor soifua manuia ma le langi e mama. E toi fia fea lava i se upu whawhitai i le tae au o sola ma le whamoe moe, sa o tātou walo whaiva i ai. Ma alor whawhitai pa ia o le Palemene, le whaamau popoina o le tātou mawhitanga te talo. E le aise isi mea e mawai lo tātou so soani. Wana o le atua lava, e mauai ta mau ainga i le poto, e awanga lima ai lo tātou vala awina. Ma lo whawhitai, o te whawhailo ai atu i le awhio mai o sui o matanga ruenga, whalapo tonga tumaoti o lo tātou malo. Whamalo le usu le nei tae au, i lo utou soifua manuia, ma le langi e mama. Samoa, ma lau whaafonga tāpua i mai o tūlanga whaalupe lupeina,
Yo pa ia whare tala lelei, o mamalu whare malo, o usa ma whai ngā whale anganu. O pa ia lava ia wā ainga matama, o tama fo i ma ainga. Leu songa tu mua mapule, i tu au ma la taua. Ainga i le tai ma le vao whonoti. Tainane fo i le whafonga tāpua i maia na i o tātou uso i se sae, le fio le kovana sili ma le kovana lutena ma lo o lua ka peneta. Fio le presidente o le senate ma senatoa o le maota ma ualunga. Fio le fonga fitalai ma sui faipule o le maota o sui. Fio le whamasino sili ma le mamalu o le whamasnong. Fio le whailautusi o mta upu tau Samoa. Fio le faipule o le kone keresi o le sui o Amerika Samoa i le kone keresi i Washingtoni. Pa i lava ia wale a fio whasuanga matama matua, a fio whatui mawhtalainga i toto, mātou te whatalo whatu i le neita e au fau. Ma lorso i fua manuia, ma le lange mama. Talo sia ia le alofa o le tua, le alo whaiva o le tātou maota i le nei aso. I awalitia mea uma i le taitainga lona nganga. Manuia le usunga fono al Palemene le nei taiao, ia whapea fo i le tapua inga a Samoa. Ma le lenga mai le ao le valo. Tusi mo le fonga fitalai. Tusai ma le mtau pe limas fumareiva o le whaavai o le malo tutu atasi o Samoa. O tu ina atu nei le malienga i le fono au fai tu la fono. E na te ilo ina i le tu la fono tau whaofi o whaalia i nei. Tu la fono tau whaofi o teunga o aia inga ese. Ave eseo tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo. Luafe luas furu malelima. Tu ina atu lo nei lima i le nei aso se furu malelima o Tesema. Luafe luas furmale lima. Sainia, tui malea li whano vale toa sualau vile lua, o le au, o le malo. Isi fasi silanga al fongfitalai. Fasi silanga o le avanoa i tutonu o le fono au fai tu la fono. O te fasi silatu, mo le silafia e le Palemene, o le aso ono Tesema luafe luas funmale lima, na o tau lima ina ai le tusi whamaonia o le lipoti, o le whai unga le whamasnonga mawalunga o le aso lima o Tesema luafe luas funmale lima. I le tarosanga tau palota o le tumalo palota o sa whatatas, o lea ua wanoa i nele no fo le tumalo palota o sa whatatasi, i to tonu o le Palemene. O le tae o nei, ua mai a whatautoa ai le awhionga le minstar mtanga luenga o puna oa, whale natura, ma le sio manga. E sui tulanga ai le awhionga ia Honorable Seve te i fui maono, o le sa tau aveina le nofoa o sa whatatas, ma le tofi minstar, o le mtanga luenga o puna oa, whale natura, ma le sio manga. Saunoanga o maliu. O te whasilasilatu le paia o le Palemene, le tūmalo ai o le tō whaia alo fuli ta veu i le aso luas funumale lua o Novema, luafe luas funumale lima. O le tō wha alo fuli ta veu na filifilia ma whatautō e avea masuyus fono o le Palemene, mo le tūmalo whalala whanga o ano a masasae, i le paia inga lona se furu male lima, a le Palemene mai le tausanga lua afe se furu male tasi, se ia o le lua afe se furu male ono. Sa tō fia foi o ia vea ma minsta lango le mtanga luenga o tupe maua. Sa ngalue foi o ia inisio komiti fa Palemene mai le tausanga lua afe se furu male tasi, anga i le lua afe se furu male ono. Ma sa avea ai ma suis fono o komiti o tūlanga alo ia, ma mi o tau aloa,
ma le suiusufono o le komiti o le soifua maloloina ngā luenga tau le vāwhea loai ma tā upu tau loto I fale ma tina e o awhioanga maanga fisotai. O le tō whā alo fuli tā veu o se sui o le vaenga whā upwhai e pui a ia te tau o tangata le HRPP. E ave aile nei avanoa tā ua e whai aile leo le fonga fitalai ma sui o le Palemene e momoli atu ai wha mai senga ma wha mawhanawhananga I le awhionga I le wharetua o le nofua alo o ainga o le awhioanga ma le itu malo o na o le mawhtanga motusia ma le awhionga I le sui mamalu ua wala au I ai le tua e ala I le malanga a le maliu ma le oti e tūsawanga masani o le tātou maota nei o te wala au atuai ma le anganga maua lalo le paia o le Palemene nei o tātou tūtulai whaatasi mau mo se minuti se tasi e whaeloa ilo tātou whaaloalo le awhionga le sui mamalu ua whai ilangi le wholaunga o le whaaloa. Whaftai, alala mai lalo pai o Palemene. Tuina tu pepa. Mua, pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolsfulu valu. Li poti fal tau sanga al pulengo tine I mung fa vlave tufa fosei. Mol tau sang fal tupe lua filusfulu fa, lua filusfulu lima. Lua. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolsfulu iwa. Li poti fal tau sanga al tanga lengo pisi nisi ala manuia malepa. Mol tau sang fal tupe lua filusfulu fa, lua filusfulu lima. Tolu. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu. Li poti fal tau sanga al pulenga wafun taulanga. Mol tau sang fal tupe lua filusfulu fa, lua filusfulu lima. Fa. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu tasi. Li poti fal tau sanga fa tonga susuenga fa sa inisi sa moa. Mol tau sang fal tupe lua filusfulu fa, lua filusfulu lima. Lima. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu lua. Li poti fal tau sanga le official fa ilo tusi le fono ofe tu la fono. Mol tau sanga fal tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Ono. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu tolu. Li poti fal tau sanga le tanga luenga ngā luenga tau la manuia ma te na el malo. Mol tau sanga fal tupe lua filusfulu fa, lua filusfulu lima. Fitu. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu fa. Li poti le pulem se tusi awao I ngā luenga le ofisu e tusi sa moa. Mo le vai taimi mo I Januari lua filusfulu lima. Se iau lia la stolsfulu iuni lua filusfulu lima. Valu. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu lima. Li poti le pulem se tusi awao I le telenga ngā luenga le ofisu e tusi sa moa. Mo le vai taimi iu lai luasfu fa ia iuni lua filusfulu lima. Iva. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu ono. Li poti fal tau sanga al fal meli sa moa. Mo tau sanga fal tupe lua filusfulu fa, lua filusfulu lima. Sefulu. Pepa Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero fasefulu fitu. Whaamtalanga o tupe le malo mo tau sanga fal tupe. Na wha I wina la stolsfulu iuni, lua filusfulu fa. Sefulu maltasi. Sa ro lua filusfulu lima pa fa, tu la fono fa tontonu le fa maoninga alo ia fa teknolosi. O tangata anu o Samoa, lua filusfulu lima. Fa lolo lo fiu. Tuina atu ripoti e komiti fa Palemene. Mua.
Pepa le Palemene lua filusulu lima lua filusulu ono numero fasfulu valu. Li poti le komiti o le vaenga tau le vafealoa i le pepa le Palemene numero fitu. Li poti faletausaga le mataga luega o aʻoga taloga maganu mo le tausaga faletupe lua filusulu tolu lua filusulu fa. Lua. Pepa le Palemene lua filusulu lima lua filusulu ono numero fasfulu iva. Li poti le komiti o le vaenga tau le vafealoa i le pepa le Palemene numero tolusefulu. Li poti faletausaga le mataga luega o tinā ma tamaitaʻi ati ne o nuu mafioaga ma agafosotaʻi mo le tausaga faletupe lua filusulu tolu lua filusulu fa. Tolu. Pepa le Palemene lua filusulu lima lua filusulu ono numero 50. Li poti le komiti o le vaenga tau le vafealoa i le pepa le Palemene numero 31. Li poti faletausaga le mataga luega o le soifua malōlōina mo le tausaga faletupe lua filusulu tolu lua filusulu fa. Fa. Pepa le Palemene lua filusulu lima lua filusulu ono numero 53. Li poti le komiti o le vaenga tau le vafealoa i le pepa le Palemene numero 10 ma le tolu. Li poti faletausaga le faapitoga o taui mo falevelave faafosei mo le tausaga faletupe lua filusulu tolu lua filusulu fa ma le pepa numero 17. Li poti faletausaga le faapitoga o taui mo falevelave faafosei mo le tausaga faletupe lua filusulu lua lua filusulu tolu. Lima. Pepa le Palemene lua filusulu lima lua filusulu ono numero 52. Li poti o le komiti o le vaenga tau le tamāʻoaiga i le pepa le Palemene numero 10 ma le lua. Li poti faletausaga le mataga luega o tiute ma tupe maua mo le tausaga faletupe lua filusulu tolu lua filusulu fa. Ono. Pepa le Palemene lua filusulu lima lua filusulu ono numero 53. Li poti o le komiti o le vaenga tau le tamāʻoaiga i le pepa numero 10 fa. Li poti faletausaga le kampani valele le Polensia o loo galulue faapisinisi lalo le igoa Samo Airways mo le tausaga faletupe lua filusulu iva lua filusefulu ma le pepa numero 10 ma le 5. Li poti faletausaga le kampani valele le Polensia o loo galulue faapisinisi lalo le igoa Samo Airways mo le tausaga faletupe lua filusefulu lua filusulu tasi ma le pepa numero 11. Li poti faletausaga le kampani valele le Polensia o loo galulue faapisinisi lalo le igoa Samo Airways mo le tausaga faletupe lua filusulu tasi lua filusulu lua ma le fitu. Pepa le Palemene lua filusulu lima lua filusulu ono numero 50 ma le fa. Li poti o le komiti o le vaenga tau le tamāʻoaiga i le pepa le Palemene numero 20. Li poti faletausaga le ofisio foi numero faamauina mo le tausaga faletupe lua filusulu tolu lua filusulu fa. Faaloalo lou fio. Saunoanga wha-minsta le fionga i le ripanemia. O te tāpā ma le whaaloalo lau fionga i ripanemia mo lau saunoanga wha-minsta. O te mua no whatalo whatu. I le paia inga, i le paia ma le mamalu maualunga. O le fono usu a Samoa i le nei tai au fau. O le ata oto ia le fiso mo na lau. A wā o le la au e tino i le toa o lo na malu. Na o lai Samoa. Tulauna le paia ma le mamalu maualunga o le maota fono i tia fau. Wā le fio la ua fionga i le fafonga fetalai. O le faa o le Palemene, o le pā o le maota, o le nofoa e lufia upu, tō whasaili ma le tō whawhaali e Samoa o wālo na lumana i manuia. Fio lau fionga le sui fonga fitalai, fio lau fionga i le taitai o le tuangai, fio lau fionga i le sao na whapito, tainane sui mamalu uma o le nai tu o le maota. Fio fionga i sui Palemia, Ministar Kapeneta, ma Ministar Langolango. Patu lau fo i le tapu ai mai, a wai tu tino whatau ngai le tatou whainga malo. Le fio le fionga i le whaamsinsili, le stene o whaamsinonga, ali i matamaitai o le whaamsinonga Samoa.
Apai atu foi le mai mo mai, ma le tāpua i mai e Samoa o ao. Samo nei, mātunu mamao. Pa ia whaletala le lei, i so se whata whaitaulanga, a wale atua malona fina ngalo. Ma malu whale atunu, a wale pa ia i ainga ma tapau mwhale polu o tō finga. Pa ia wā inga ma latu tama mo latu ainga. Le usonga atu mo mapule i tu au ma lataua, ainga i le tai ma le vaa o fonti. O pa ia sa o ia ma pa ia sa tua fafafa Samoa, ele ai sesi na te toe fua ale ina, o wao pa ia tu mau, mai le amatanga e o lava i le whavavau. E tu mau pēi le atua le viinga, le whaftai ma le whamanu, o maua le nei lau tā ua tātou te whiofo iai, mo tātou toe whisila whai i luma o le maota o le tātou atunu. Le whangalo ina fo i le tāpua inga tātou uso le motu sae o leu mai ana e whalupe, la ua whionga le whongwhtalai, la leto e asa le o ngā sami o umanasa. Hei manatu o se lau le lei, le nei, wa utula iai le ava ma le whaloalo. Wa atoa i le so, le se fulu tolu vai aso. Talu o na filfilia le whainga malo. O le whatua tua i le atua Samoa o tasi, e tau ave le atunu. Sfulu tolu fo i vai aso, talu o na papatiso tātou uma le whaunga na tātou iai whatasi. Sa moli mauai Samoa atoa i o na vaenga ese. A wā le whaamania ina o le tātou no fo inga o le nei lima tausanga. Pei lava o le whaata ma tatu le to o matepa. A wā e mau le puao. E mawai aso le lupe. Te a fo i le taimi ma mena tutu puai. A le vi inga e wha fo i le tua. O tātou toi whei loa i le nei tai o manuia. Sa o tu ua le tunu mo le balu vai aso. Ona o le sa ilinga malosi a wā le soifua maloloina. Vi ia i le tua, i lona alofa, ma lona angalelei, tu mau. O lea ua tātou toi whesila whai i luma onu, a ele o tu onu. O mana tuai le nganga whalalo, ma le nganga lo ia, a wa whionga le Fonotaga, ma le Palemene, whao ngāle nei awa noa tāua e momoli tuai lo ua nganga whaaftaitele. O no outou whaiwalo whilima sa outou whiangai ai, i le lufi ina o le tātou talo le tupe, whangai o iai le Palemene, ma le malo, i le nei tausanga, ma le tausang fau. O awhi tā sa autou whiangai ai, tō whawhaali, tō whamau, tō whapoto, ma le tō whasaili. Ia vi ia le tua i mea uma. O li ai lau nganga whaftaitele le ta ia i whale, le whainga malo. Lau whionga i sui Palemia, minister ka peneta, minister langolango, ua tau lau o le whamoe. I tala whasolopito o whainga malo a Samoa. O le taimi mua lea o le sauwha i se taitai o le malo i se lufi ina o se tala le tupe. A e tau ave sui Palemia o le lasi o le kapeneta ma le whainga malo le tala le tupe. I ia le tua o i e moni ele upo le atunu, ele o tuua ia tama Samoa. Ele o ne tangata fo i le atunu. A wa e tele la au le vao. A wa loa la au a ngā. Tala wha solo pito fo i o le Palemene. O le urua i tala o le tupe le nei na pito i sili o na puu lo na tala noina. Sa au se e whatua ngalu. Ma au sau whai le no fōa le au tāpua i pe una tāpua i Samoa.
po mai le fala ia tunu mamao matatalo leo ina ia manuia o tō whaiva. Vi ia le tua, whawhetai lo na lofa, ua au tā wheloa le tātou paketi no tō lauri liu. No tō wha iai, a wale wha moe i whanga ioi le tātou malo. Po whea naanga iai tū langa o le sairinga ngase sa o whenga ie. Ai vi ia le tua i lo na lofa ma lo nanga le lei. Sa wha au lo tātou tō whinga, e peo na tātou tau tō iai, a wale nei no fo inga. Moli ai le nganga whaftai tele, e whaititia, whalemai au kilani midol moa sa o te oto ai, mo le balu vai aso. Sa o lato pui ai, ma vai tūlanga uma mo le whafoisia o lo manosi, li ima tamaitai fo mai, iei fo inisio alo le tunu, le mawhai o na whaititia le nganga o le whaftai. Moli atu fo i le nganga whaftai tele sa moa i lautou te talo, ma lautou tapo i atu. I le uru whale atu, ma le uru whafo atu, o le paia, ma le mamalu lau whainga ulenga tutofi e le atua. Sa auto wasia o i whale mai, so se whata whaita ulanga, ma so se tō vine, sa auto wawhiwhio atu. Ma watu upu wha, ma whana ma upu wha la i au. Whaftai tele. Moli atu fo i le nganga whaftai, sa moa atoa, ta pau mainga, kalau polo tofinga, paulo mangafa, ma e na lolo fatu, a wale sairinga malosi. Mori foi le nganga whaftai tele le tapo inga, a le tatou Palemene. O to uma, sa au tau ta talo mal whamaon, i au to tu la i atu tai aone. E ei foi fe au fatinga. E ei fo i fe au tawemu. E ei fo i ma fe au fa luma no o atu. Au ia me uma, ua fale le tua le manatu. O le tu taua, sira mai le atunu. Le ua utoe fo i mai tau ave lo wala wina a wasa moa. Mori le nganga whaaftai tele, le tātou whainga malo, e le ta iei fale, lau tau ngā luenga na whai. Lorua sa se lua fionga i sui Palemia, pai ser ka peneta. O le tātou manu lau titau abelea, o uma na tātou tau tō i luma o le tua, ma le tātou tau tinonga na whai a Samoa, tau tua ina ia manuia le atunu. Moli atuai le nganga whaaftai tele, whaaftai foi, o fionga il whailautusi il fono, ma le sui whailautusi, ma le tātou ofisa o le fono, e ala i lautou ngā luenga whita. Mori foi le nganga whaaftai tele, tā ngā luenga uma le malo. O e sa autou ngā pātia le tapena ina o le tātou talo le tupe. O talo le tupe, e a batu ai le tō whā le Palemene, e ati na e le atunu. Whamalo le unsai, whamalo le whapalpale, whamalo ngā lue. Lau a whionga le whonga whitalai, o le whainga malo whau le nei. O lo iai le tūlanga o le wā ili ina, o le whanga solonga, o ona tō whinga mana matawhai oi. Wha i ua nei tau sanga e tau pure le matanga fia o le tau sang whau. Pei tai e o mai le so, e iai nisi o tū la whono. O leo mai tawina o leo tatia i luma o luma maota o le Palemene. O nisi o tū la whono wala lata ina whai. O nisi o tū la whono o lo tā pena pe komiti wha Palemene. A le talo i lau fionga le whonga whatalai, e iai tū la whono o au tāo sanga atu e toe whafo i uma mai tua. O na iai le talitonunga o le vaianga whai, ma le whainga malo whau, e tatau o na iai se fina ngalo, o le malo whau ma le malo whiwhiria i tū la whono umanei. Se i toe lau li liu, ma se i toe vavai, a whai o ngā tūsa ma tala whenga i pēr i tūlanga na mai ei mua, o le a whapena o na whai. Pei tai,
O mai tauina nisi o tulafono onga. O te tupu ai nisi o mea tā tātou le mai tauina a tātou fufuina. Mana tu le lau fionga Fonotaga, tāl sangatu mal whaalalo lau fionga le whailau tusi le fono. Ina ia to e whaase o mai tua tulafono ia o lau inatu. Tulafono tau whaofi, mua tulafono tau whaofi. Teu tengo le whaavae no me le lua afe lua sifuru le lima. Lua, tulafono tau whaofi le teu tengo le tulafono whainga palota. Lua afe lua sifuru le lima. Tolu, tulafono tau whaofi. O whatuina le restala, mwhamtalanga whamawina, whamaumaunga. Tau nonga tupe lua afe lua sifuru le wha. Credit Information Register 2024. Malelo na wha, tulafono tau whaofi o teu tengo le tulafono tupe teu whawhaingaluenga, mai whafo lua afe lua sifuru le lima. Foreign Investment Amendment Bill 2025. O le aunga malafa moe o lau fionga le Fonotaga. E onga nisi o tulafono nei. Mai se lava le tulafono o whainga palota. Ai sea, o tātou vāvai pēr ia tāta whasia nei o le tulafono nei. Wa lepeti ai, mana sosofa le pule a Samoa. Pea mai a taimi o whainga whiwhilinga le atunu. Ta māta mau, ta musu e vai atu. Wa umana whātau tō i luma o le Palemene. O uma foi na whātau tō nisi a vea ma minista peitai. Ua leo lea. Le foi sa sirsila la ua fionga nei le tai ao. E le tau ngofie le whiwhilinga a Samoa. E le tau ngofie fo le whiwhilinga le whainga malo. Ai sea, ua uma na whaau me uma i le whina ngalo le tua. O uma foi na iai le whamanuia a Samoa atoa, ma le whamanuia le maota le nei. Peitai, wa tātou vāvai le whete nai o mawhauwhaunga e whau ai tulafono. Male whauinga ina e whamsinonga. Toi whasolo muri mai tulafono le nei o whainga palota. Sei o tātou lau li liu le lei iai. Ina ia aua nei tātou tau nuu le mele nei e tai ao nei. Wa na o a fono na mele ai manu. Ai a le tai ao le nei. O uma na wha ula le tu malo. O uma na ave le wha alo le malo. Ai a, wa tātou stai il whamsinonga. Ona tu la fono na wha watu i nei. Ato ai manisi o tulafono e teu wail tātou whabae. Tā ua, le langona, ma le manatu o le whainga malo, se i whaato e se e mai tua e se i toe lauri liu ka peneta. Po ua lava haia inga ma whabae. E leo ai le tulafono le nei. Ina ia malu tō whinga Samoa. Ma ia malu foi tō whinga le Palemene. Ma ia malu tō whinga al ka peneta. Vea nei awa noa tā ua e mamoli atu ai lo ua nganga whaaftai tele. I le sa vea ma minista o kabineta, te tonu o sifurulua va yaso. E fionga ia napu, seve, te i fui mono. Talo fai, le whaatua tuanga, le whaaloalo ma me uma na lafo atu mo oe mo lo tu malo. Peitai, ua mau ese tu tuila maape. Te siri fo isa moa po le alto whao iai le ainga sa tu mafono. O le ale loa se wha matalanga le ngai whale upu. Ai tomu le whaaloalo to whinga na whai. Ui o lea, alofa ngia le tua ia maua pēr lo loto tele. Ma lo malosi, te patau la iai e toi oso le la a wā le whiliwhilinga mo le lumanai o taitai o le tunu. Pēfo ni awa no taua, moli atuai, mātou whaaftai, mal whamalo, i lautou whalingo amatua. Welcome to the family of Cabinet. Fia mai matala mai ao. E le ai se tautua e alwarufua.
E le ai se maa e tongi whātoa e au noa ma le sila whanga le atua. Iau whai walo filima sa e tau tua i le atunu u fia o tau sanga. Tari le atua e a vea oe ma pou o le kapeneta. A wale fisuia inga ma le fionga ia napa. Se fululua ne o masina lau whaafonga mai, se fululua ne o vaiaso lau whaafonga mai, sa moa le atunu pele. Sa whanga solo ai tau ulumanga, o ngā luenga ministata i tasi i to tonu, o mata ngā luenga mwhalapo tonga le malo. O le meo te fia tau atu sa moa i lau whaafonga, e te lele ngā luenga e te tau na whai. E tele lu i tau, tele whaafi tauli, tele mata upup mai mana o mia ai le tutu whaatasi, o le palemene ma whainga malo, a wā le lau liri wina, o mata upu mo le whaale leia, o le tatou whainga malo. E le lai titira ngā luenga o whengai ma ministata i tasi. O uma na tu matamanga ngā luenga, e alu tangata ia, e vailo na loto i whale, ma lona siusio manga, o na li poti mai lea ka peneta ma le palemene. O le ale mea te tau na whai mo le whale leia, ma le whale leia atili o tātou ngā luenga. O nei mea uma, lau a whiaunga le whong whtalai, e lava o tātou upu tamua, e le ai se mea e ma le manuia, pe ale maua ngā lue whatasi. Ie manao mia le malo le lango le atunu, ina ia o lato malama lama, whai walo filima ma tu la fono leu whatatia atu, mo le nei lima tausanga. Ie malama lama le lato mtawha ioi e ala ilo lato tiute, whapule mamalu ali im whai pule, tautua ai nuu ma fioanga teitasi. Ina ia o lato sila fia lelei, le matafa i oi tau ave ma sani ai Samoa. O le alea, o le pule ma le alofa, o le pule ma tatau, o le pule ma le wha maoni, o le pule whainu le lei ma lufi lufi mea le lei a wale tunu. Whapena fo i lei tu vai o le tala le lei. Te talo ma le nganga wha alo alo le wha fonga mai e lei tu wha le nganga. E le sopo le taile ele ele, ma sopo le pule ao, le pule po, wa lau lea ma ta whaioi. Peitai, wa tātou wāwai nei a tāta whasia o whaafita uli, wa o mai le atunu. Mua mua, o le maota ngase ngase ma totua ma le ofisa, o le soifua ma loloina. Pa ia le palemene, te le ngā luenga e te tau na tue whatino. Ai sea, wa tātou vai le whaasolo le maari liu o le atunu. Whano le atunu. Ma tātou vai i le ave o tātou tangata e kongo whiki mai whafo. Ai sea, wa le malu le tātou mota ngase ngase. Wa le lava le waunanga. Wa le lava fuala au. Wa le lava masini. Wa le lava mea sa taunta pena luas fulu, tolus fulu tau sanga taruai. Taimile nei, wa le tau mua alo le tātou malo. Wa ngā Iesu e se fofo i se taimi lata mai i to tonu o le se fulu lua vai asu. Talua na mātou tula i atu. Tau ave le ngā luenga. O le soifua malolo ina, o le wha mua mua tu pito lea le tātou malo. Se lau fitus fulu miliona, tā la le tupe, u whaanganga iai. Peitai, te le ngā luenga, te tau na toi mati mati, toi whātulanga, ma whātonu tonu, ina ia fo ia whaafita uli umanei, o whengai ma le whainga malo. Lona lua lau a whionga le whonga whatalai, wa tātou iai nei, taimi maa le ale o le uru whale mai o le whala au whasaina. Palemene e matautia. E matautia le onga onga, le mea wa tātou wo iai le afianga le tunu i whala au whasaina.
Pa ya son te nei no usainia ele pepa e fa upenga leo. Ini suenga se ono fitu na fai. Pi poti no mai e matautia. E matautia le loloto le mea ua o ia il fo la ufa saina ile atunu. Wa uru fale ia inga tamati na fanau to mai tia onga. Ma to tonu le ainga. Ili poti wa mai le ofisa o whaamsinonga. Afe, lua se lau, tangata, ua whale tonu mawhawhau. Au tūlanga ila fianga, talo whae. Ua whae ai ma le so koma ma le whakomolo. Ua whae ai ma whale taritane. Ma ua o ai tūlanga uma, so se tenge alu ai se o se whainga. E mau atu ai ma whanau tenge la iti, tonu whale o la tonei. O le mea sili na whanonoa. E iai ma fianga o e o lo whainga luenga le malo. O le lo loto o le nā, o le whaafita auli o leo tato iai. Leo tau mwhai atu nei, o fiso leo e tau whaatulanga. Muli nei, 5 miliona le tau o leisi mena mai, lua aso te luai. Oba male miliona le mena mau male valele. E su e atu. E le ai ni me whainga luenga le tiute va ai ai me ia. Ni ngā luenga le nei. Ka tau na whaatino sfulu, tolu sfulu tau sanga te ruai. Lea lau sau nei le mea mal whaafita auri le nei. Ua olo pala ina ai le tātou atunu. Ua sāba bali mai lava ua pū lea la tau whaafita auri. Ua whaatonu le official tiute. La tau te au mai a uma masini ese e whai ai menei. Ua abe fol whaatonunga malosi leo ma tiute ia o tau mata ala i le tūlanga leo e tato iai. O se whaafita uli onga leo e tau nuu iai le tato watunu. Ai peo no whai atu. Menei, sa tatau na whaatino i le se fulu, lua se fulu tau sanga taruai. Se manuea, e le to e whaia ngai ngoinga le whaia le teimini nei. O ai le o e whea ngai ma mene, o alo ma whanau o le atunu ua wha upenga. Ai sea, paule o le ala e sefe ele lato soifua. O le whaafsa ngai mai lato ne wat kiliva. Pe o le kiliva ngore suka le lau whasaina. E mau atu ta vale tumu i whanga. Tumu i whalau whasaina ma mea ese. Pa iai lau fionga le whongtalai ma le Palemene. O se matafa yo yonga onga mata ngā au leanga. Wa o mai tato watunu. Ia so nafi. Ta matou whelo iai, sui nuu, sui tina umo, nuu i Samoa. Male tatalo. La lango mai le wha moe o le lawe ina o Samoa i whala au whasaina. O le talitonunga wha vae lea o le Palemene. Tātou na tofi mai le pule mamalu ali in whai pule. O lo o iai le talitonunga o le malua papa leo Samoa. O lo a fio papa au i tu malo lima su tasi tai toa tasi umo le tunu. Pei tai, wa tātou wa ai nei. Ia tāta whasia o le mea le tupu le taulanga e le mawhai e leo. Na o lātou o na fo ia na tau pule nei. Tā pena ai le tātou whai ngā malo. I le tūla whono o pule o nu, Village Fono Act. O le amatuata pena fo i le nei tūla whono. E ave le malo si anga le pule mamalu ali i mawhai pule. E ta pena ai le o popo ma le malu pui pui o le atunu nei ma le lumanai. Whasolo ai ai ngauma. Tūlanga o le au whai ngā luenga le malo. E o lava ili i mamalu le malo. Ina ia whai a uma suenga. Aua ne iai sesi e whai ngā luenga. E lua ngia le mawhau ma le langona. I whala au whasaina. E o fo il tato Palemene. E o fionga le whongtalai. O le whatulanga le aso e whai umai test mu mo tatou o le Palemene. I le tūlanga tala whengai.
ia vai mai le atunu e tau la mua ia tātou le puipuinga o le mene nei usau. Ma fau i folava, loutou paia ma loutou mamalu. Ia te oe, ma loutou lua, ma lau whanau. Na e sila le ia fianga wae le whatasi pēo tau whanau mautou. E le teime oa ia onga, e foi me feo iai. E iai leo le talitonunga o le malo si anga e tatau na whaatino. Tauna li poi whatasi e le tātou Palemene. O inei e whawaitu la fono, mo mea onga e tūla i mai e puipui ai le saunga le mua le tunu. O le tātou wati nae, lau a fionga le Fonotaga pi ia le tua. O lo iai pela na whamanuianga e ui na uti ma wau maa o le tātou le tango lima, whātua sasusa inisi atu nu o le lalolangi. A o lo iai pela le au whasoa le tua mo Samoa. A e ala na atoa o le tātou lufi mea le lei ma le whamaoni. Pei lava upu e masani o nau tautalai, ua mawai aso ia. Ta ulo mea le malo, se o me whaitele. Angau, le pole i elto tele tangati whengaluenga. Taimile nei, tātou tutu mai te tonu le fina ngalo le tunu. O le ala me whai tātou teitai. Longo le tunu o mene o mea o tau. Feel the ownership o mea uma nei e whai a wale tunu mo le manuia. Peitai o le anganga ma le wha moe ia malama Samoa. I le tau manuo ma le tau wala au o le whainga maloi le ao ma le po. Samoa o le tato wala fua lea. Samoa o tato whainga wha vai fau ia. Samoa, o tātou fuafuanga ia manui ai tu malo manu o matangata o la umai le tunu. Peitai, lau o fionga le Fonotaga, tāno whanofo lava ma maitau. Se fululua nei o vai aso. Ai ava ai le tūlangolo iei le tunu. E le o toa fina ngalo lau o fionga le Fonotaga. Ai sea, le tau mo fai atu le malo e whaapula na whainga whaavae maana ngā luenga e whai. Alal me le mai tau mai. Matua ma losi al tau whaleanga. Matua ma losi al tau whai. Matua ma losi al tau whase. Matua i ma losi fo. Ne tūlanga o le fuelo ulu. Ai mai se o mafuri ma tui ma manao. Ma whaalawea ao. E mafau e le tunu, po fe e ala whalongo iai. Pe whalongo le lato malo na whirwhilia, pe whalongo iai lato o lo whaia pea le fau malo. Ma lato o lo a ngai mai e whaasanga tau, i whaaiunga ale malo whirwhilia. Iai ma le mamalu maulunga, lau whionga le Fonotaga, e mai se le Palemene o Samoa, ua tau i le ua le ono sai. Ma ua sila fia le atua le nau. Ia fi le mu le tunu. Peitai, ua leo lea lau va ai whateita. E puna whanau pea, ma tupu la ia pea, upenga ta whailangi, ma la tau o loo whaia saunonga, e whaasanga tau, i le atunu, whaasanga tau, i le whainga malo. Paua leo lau whamanatu. O ai le pule na mai tātou. Samoa. O ai na whiriwhiria le tātou no fo inga. O Samoa. Alal mele mai tau li tai au le nei. E mafua atu i nei tai o le Palemene. Le tau whaasese o le atunu. Atu ai lea lau whionga le Fonotaga. A tonu a tatau na whaise fuafuanga. Liu le tō wha. E fo i e tau mwhai e wha sao atu leu whai newspaper ma la tau. Wha sala launga se se. O lo lima taitai ina se se le fina ngalo le atunu ma tau se se ina ai wha iunga le malo. Ma tau sala ina ai leu whai ngaluenga le malo. O lo tau ma whai le lato ngaluenga. Awa le lumana imanuia o le atunu. E pa ia le Palemene. E wha fonga mai e Samoa.
O mavae le aso na tātou whātautō mai. Mala upu na whai atu. Kina ngalo fo i leo le whai ngā malo. Tu mai o tō wao, tu atu o mātou lima, wa se ele vā o le atunu, tātou ngā le due whātasi lo mo le rumana. Peitai, o le mai tau, wa le o lea. Manatu ai, a ele i whaai uina le fono le nei. O te tūla i whaasila le fina ngalo le malo leo wa tapena. Wa manatu ele ai lava seisi vaenga e te tau o na tapa iai. A wafo i wa umma le whatamari. Wa umma le whaaloalo. Wa umma le whawhale upolu. Wa umma le whale ainga. Wa le ai seisi mea o totoe. Pau wa lea. Mātou te leo no nofo atu i nei o mātou. O le mātou te no nofo atu i nei o le whiwhilinga a Samoa atoa. Tu ia lau mātou tangata langa e whaina whaangalo ma whamangalo. A o le tunuu, malona puipuinga, o lona tamalianga, malona mawalunga, ai maise lona tau aloa. O te loa te tau na whai. O whaatonu inai, te maita ilo ia sili e ta pena tūlanga uma. A wala whal tū la fono, mo i latou, o lo latou fō ua al malo. E ala i whaupunga, o tala, o upu, o whai, o whaleanga, tau whabalea. O ta tau na tilo le malo e tau na whai. Au le mea sili ma le whanonoa. Tau la mua ila o whionga le teitai o le tuangai. Whanonoa, wa foi o le sa tu le foi o le atunu le nei fia tau sanga. Ai o se whātaita inga e pasi ai le avanoa mo au ngā tupulanga o lalowa o le atunu. E tau ave Samoa mo le lumana. Ui o lea, ua le o lea. Manatu lea, o la tātou wōloa i le aunga o aute. Ma le wha moe moe o tātou, o le maota, whai tū la fono. Ale atunu. Tātou te whai ai tū la fono. E pui puia le mamalu o Samoa. Patai le ma se leo lau whionga. Lupe Samoa, pa ia ia inga ma lātou tama mo lātou wainga. Leo ngosonga tu mo mapule i tu au ma lātou wainga le tai ma le vaa o fonti. Hawhai wa salauta ia tonu pea tai. Ai aua ne manatu mama lo mato wala wina no fo inga nei. E le ai se si tata tu. Ma so ona fai se upu o le tapua i le tunu. O le awa inga le la tatou whaia mo le lumanai o Samoa. Tupulanga whai mai o le tunu. E ta tau o na tatou mata i tū le lei. Tatou o taita i e latu ai whātaita inga le lei. Ma tūlanga uma o le tatou lumanai manuia. Tailea se leo lau whionga le Fonotaga. E wha au mātu lau tau talanga le nei. I le taimi o te tūla i e wha uma le fina ngalo le malo. Pea maea Fonotaga o le tatou Fonotaga le nei. Lo whamaia le tuapulpul te tele. Wha moe moenga ma lau vasina o le nei aso. Tau lumanga fo e tūla fono ma mea uma o tatou tarano ai. Ia mai le fina ngalo le tua e pale pale ai o tatou langona. Ai sili ai. Le wha marulu ma le wha pale pale i le fina ngalo Samoa. O lo tapu e mai e meise lau whainga runga tutofi e le tua. So i fua mai manuia le tatou fono. Alo whaftai. Sao no ia sai tūlai mai lo whionga i le sui pānmia o lo mautau atu o lo tūrea mai lo whionga. Whaftai, lau whionga Fonotaga. Ia, atunu leua whonga le mauta. Sao noanga mātanga whie. Le whionga le teitai o le malo. Le whionga le li Palemene. Le tūlai e le nganga e tumu le whaloalo. Le whionga le Fonotaga. Ma tu le lafu. Nei e whatatea i le laulaua whono le sau noanga whamin sta le whionga le li Palemene. E peon forsi nei. La nganga e tumu le whaloalo. Ia, o whatuina le lafo, whaluaina le whionga le Fonotaga. Minsta o tupe, ma le minsta o whaluaina le lafo. E whapea foi ma le minsta o whatuanga. Lau whionga le Fonotaga. O tu le tu whalua le lafo.
ma le whaapopo ina I tala noa ina le whono le nei. Ma Ia le saunoanga a le whionga ni Palemene. malielo finangalo. Le tua ia. Malielo finangalo no le vaenga o le saunoanga le Palemene le mfaina fais fela fo inga tu sa tu la fon tu mau. Malielo finangalo tatu te uia le vaenga le. O le le. O le au tala noa I whafo. Ia. E matau po mai le mawhai o le matu tala noa I te tonu. Ia, malielo finangalo tu la fon tu mau le uta ua atua ia te oe le mfaina fais fela fo inga e saunoanga whamin star le whionga le Palemene. A leo fatu ina le lafo ma ua whalua ina fo le lafo. La tuatu sili mo le lafo o e ufinangalo ia I le lafo fatu ina mo fata te ino saunoanga fa minsta le whionga le Palemene lau afono sauno ma le ioi. Au ese le ai ma ua manu malo le ioi. Ngā luenga o le aso tau le malo fai tau ngā tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o teu teunga o ia inga ese a veseo tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo luafe luasfunmalima I lona fai tau ngā mua. O te tāpala o whionga ni minstau tupe mo lau saunoanga. Whaftai lau whionga le whonga whitalai. Lau whionga le whonga whitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū la whono tau whaauwhi o te unga o aia inga ese. Abe esea tu saunoanga o la whonga mo kampani whaavao malo lua o lua lima I lona whaitaunga mua. Whalua le whionga sui Palemene minsta o talonga ma anga fianga e whapea foi le minsta o whamasnonga ma le minsta o whatoanga. O le fisiri po le a whamania le whaitaunga le lafo lona whaitaunga mua o e finangaro eisa uno malioi a wese le ai o manu malo le ioi. Stulafono te te wai tulafono ese ne ia vese ai whainga whapitoa tau la fonga tui nātu company whamau malo restalaina ili pūlenga tupe whamau malo Samoa ma mōmta upe so tai ai e whatitau ila vese o Samoa mai le lisi e le Uni Europa lea e au whia tunu e le langolango ina mta upe tau la fonga. Lafo mo fatati e so tu lafo tu mau ta palo whionga Palemene mo le lafo. Lau whionga whongwhtalai o te whātū le lafo. Ina ia whātati ese tu la whono tu mau se lau maritasi. Manawa no ai le whaitanga whaalua tu la whono tau whaofi tau teunga inga ese. Abe se ai tu saunoanga o la whonga mo kampani whaabao malo luafelu sulima. E pei ona whaitau mua I le tae ale nei. Whalua le whionga I le sui Palemene minsta o talonga whapea foi minsta o whamasnonga. Pora whamaunia le lafo e whinangara eisa ono marioe au ese le ai ua manu malole. Ua whamaunia le lafo ma le asanga ia tuloa mo le whaitaunga whalua o le tulafono tau whaofi e pei ona whaitauina mua I le tae au nei. Tu la fono tau whaofi o teunga ia inga ese a veseo tu saunoanga o la fonga mo kampani whawa malo luafe luas fulmalima whaitaunga whalua o tāpalo whionga le minsta o tupe. Lawa whionga I le whonga whitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū la fono tau whaauwhi o teunga o aia inga ese. A veseo tu saunoanga o la fonga mo kampani whaabao malo lua o lua lima I lona whaitaunga whaalua ma o te whia tautala whaamalamalama I ai. Whalua le whionga I sui Palemene e whapea foi le whionga le minsta o talonga ma ngā o le whia ma le minsta whamasnonga. O te tāpalo whionga le minsta o tupe mo lau saunoanga whaamalamalama. Whaftai lawa whionga I le whonga whitalai.
e ia ma papa ao le pa ia whaatafa le maota. O le fono whaitu la fono o Samoa. Le fio lawa fionga i le fonga fitalai. Lawa fionga i le Palemene. Le sui Palemene ma minister ka peneta. Ai mai se fo i sau whainga o minister langolango. Le fio lawa fionga taitai o le tuangai. Ai mai se sui mamalo le Palemene o Samoa. Papea le tapua inga Samoa. O le viinga ma le whaafitai le atua, wa momoli mai lo o tau soifua ma so mātou wola i le nei asu. Ma lo le soifua ma le langi mama. O le ala le tūla i le nei tae au, e fola si atu le tūla fono tau whaaufi, wa taatia nei le maota. Le tūla fono tau whaaufi o teu teunga ese, e winga i le ave esea o aia inga, o le le titongi ina o la fonga, a kampani whaabao malo, a le sifa lua olua lima. O le aunga ma le whaamoe moe au tu o le nei tu la fono tau whaaufi. O le ave sea lea o le ingoa o Samoa, mai le lisi uli a le Unia Europa, po le European Union Blacklist. E le nāma le laina, ua valu nei tau sanga, o iai Samoa i le nei lisi uli. Ma le tūla fono o tatia nei luma o le maota. Le taunu unga o ngā luenga, sa whatino mai tau sanga o tuanai. Talu o na lisi ina Samoa ia Tesema i le tau sanga lua ota sifitu. O mafua anga tonu o le iai o Samoa i le lisi uli, a le Unia Europa. Ona o lana nofuanga o te ngā tupe whaabao malo, po le pūlenga o tupe whaabao malo, le sifa. O manatu o le Unia Europa, nā fuai o na lisina Samoa. Ona o lo iai vaenga o lo whaapito rai whaamanianga tau la fonga, o lo o maua e kampani whaabao malo, o lo o le stala i le sifa. Mai pisinisi o lo whapoina i te tonu lava o Samoa. A o le iau tala ina atu vaenga o le nei tū la fono, e mua o na whaailoa ngā luenga mai aea. Sa whaatino, wa tau nuu iai le tū la fono tau whaofi, wa folasia atu nei. E lei whai ngōwhia le ngā luenga, na whea ngai ma le komiti ngā lulue filfilia, sa taitaina el pūlenga o tupe whaavao malo po le sifa, whatasi ai ma le mata ngā luenga le vai whafo, le mata ngā luenga o tupe maua, le ofisa le loa yasili, ma le mata ngā luenga o pisinisi a la manuia maleipa, ma le mata ngā luenga o tupe. E tele whaatala noanga sa whaia ma kampani tau si mā vaenga, o loo au maia kampani whaavao malo i tutono Samoa i le nei mata upu. Sa whaia po isu enga wa afianga o le abe e sea mai le lisi uli, i le whaawa wina o le sifa. Ai le ngata i lea, po a whaatinonga sa whaia isi atunu, o loo foina nei tu a inga pisinisi, ua mawhai ai o na whaamalieina le abe e sea mai le lisi a le EU. Sa tapa fo il so soani o to mai whaapitoa i nei tu a inga pisinisi whaavao malo. Ai mai se ai fo il tato sota i atu le Unia Europa, i suinga ua fuafuaina e Samoa, e tali atu ai i anata i ala, o loo mafuai o na lisi ina Samoa. E lua lava ainga sa tau mwhai ai komiti ngā lulue, a wale ave sea ma le lisi. Le tū la fono le nei e ave sea ai ai inga, o le le te tongi ina o la fonga. O kampani whaavao malo le sifa. Ma le vaenga lua, le tū la fono, e whaaulu whale ai ni tū, e sui ai nei ai inga, o le a ave sea. Ma le nau ta inga, a tātou tali atu le Unia Europa, ai o le taimi fo i lea ia whaawa wina le sifa, o se tasi o poutu, o ala ngā oa o lo soso ani tele, i le tamao ainga Lautele o le tātou watunu. O le a o tau tala i le nei tū la fono tau whao, po le vaenga mua. Ai o se taimi o i luma, whaaulu whale mai le vaenga lua o le nei ngā luenga, mo le ilo ina i le mamano o le maota. Vaenga mua.
O le tulafono tau whaaufi, o te unga ese ale sifa, ina ia ave esea le aiainga o le le tongina o la fonga kampani whaavau malolua olua lima i whaapea. Mua, ia ave ese vaenga mo le tongina o ni la fonga. Lona lua, ia whaatulanga tutusa kampani ale sifa, ma la fonga tutongi a pisinisi le atunu. Male lona tolu, ia whaauru whale nei suinga, ina ia a mata wha maluina, ia Januari lua olua valu. O le nei tula fono tau whaofi, o le ama whaiai o na wha amalie mana onga le Unia Europa, mama whaiai o na abe esea Samoa mai le lisi uli, i le tau sanga e lua olua ono. O le fasili, ai se ai te tau wai o na tātou ngai oi le taimile nei. E whaalua o na ilo le lisi ale EU i tutono o le tau sanga. O le masina o Februari ma o ke topa. Ina ia mawhai o na avesea Samoa ma le lisi ale EU. Ai le imae ale tau sanga e lua ono. E te tau na pasia le nei tu la fono tau whaofi. Whao atu kopi o nei tu la fono wa pasia i le Unia Europa. I le o ngā tutono lua ono. Ma whailo atu se vae ngā tele o whaatino mo le tātou whainga la fonga wha territory. O le mea tā ua e ao na sila fia le mauta, e le titi le sao, o le pulenga o tupe whaavao māloa Samoa po le sifa i le atunu. Ma o le ala fo i lea o le tātou tali manino, ma whina watu i le Unia Europa, e le o iai se fuafuanga Samoa. E tāpunia lona no fuanga o te unga tupe whaavao mālo. A fio ngai, le tūla fono tau whaofi, wa tātia ilu mā mea, e lena o se tūla fono e whaafoe ai ngā luenga le sifa. O lo iaini a la fua mo le puipuinga o le tātou no fuanga o te unga tupe whaavao mālo. Mai tāua tele le ave iai o le tātou lango. E malu puipui ai se pou mautu o le tamau ainga. Ua au tau sanga o tau wati na e mai. Ia toi whaafo i le tūlanga tau leleia o Samoa. Ma whaamau sali le talitonuina o Samoa o se atu nuu whaatuatua ina. Ma peso o tai atu i paanga tau pe whaatawa inga o te unga tupe ale lalangi. A wawa a fianga o le tuma wai o Samoa i le lisi uli. Elena o le sifa o lo a fiai. Peitai o lo a fiai le lautele o le atu nuu. Ai sili lea o lo tau leanga ina ile ingosi o tātou watunu pelo Samoa, tātou te wha melo iai. Talo sanga inai ma le anganga wha aloalo au tō wafionga i sui malu. Ia lango ina tū la fono tau wha ofi o te unga ese tū la fono al sifa. Ia mawhai o na whaatala noa ina, ma ia mawhai ai o na ave sea le ingoa Samoa, mai le lisi uli ale Unia Europa. Whaaftai la wafionga i le fonga le mauta, mo lo ua vanoa. Ua whamaro whaaftai la wafionga minsta o tupe mo le saunoanga malama sanga whamarino ai tu tā ua mao ngā ese tu la fono tau whaofini nei. E le manatu ua maua foi se maninonga le paia o le Palemene, ai maisi ai foi, sa usi le whaafonga sui mamalu le fore sanga manino. Ale ofisa sili o le pulenga o tupe whaavao māloa Samoa na nafi le tātou pre-sittings. Mālo saunoa. Ia o le avanor nei mo se sui mamalu e fia saunoa le tātou tūla fono tau whaofi. Lo fiona mo telai. Ia o lewa mai tau atu leo tūlai mai le sui o whaasale le anga numero tonu, ia tūlai mai e saunoa tu sol tūla fono tau whaofi. Whate tele i lau fionga ili whangtalai mo loa wanoa. Ali tu atu whamatanga tu la fono e hafo ili vinga ili tua. Tato li mel ni tai au fau. Mana ya fo ili fe au wali. Tai au ninga ni tai au. Ili ala upumoni maleola. Hape nao na limiteta i nei tato ngalwenga. Tai foi wa tatu felai ma la fionga ili I Palemene. Ha foi sielo malosi.
tātou toi mafuta i nei Fonotaga. Pawhira atu pa i maro kapineta, ni sāno lango, whiora whionga tai le tuangai, sui tai, me se whuila whionga sao papito, mete le malu ole, sui malu le Palemene. Tui nātu sua matalanga ngā i atu le, tu la fono e whionga pata oto mai. O me moni e, sa fai foi nai su e ngala iti ma ai atu ai ta watele o le tautua ale sifa i le tatu atunu tele rona nga peteiane ina ua fata oto mai le tulanga lea ua blacklist type ua au fia i tatou le lisi riuli nei o te loe te le sona fianga mo si o tatu atunu. O moia toi whātai tele le malo, tulanga wa iai le whāta oto moia tula whono nei. O ne pei fui o na tā uar whono sanga manino le whionga mai tai minsta, o lo iai no na Siapo Lautele. E le ngata e i la tolo whiwhai paanga mai Samoa, e mai se fo i tulanga i tātou banks, e mai se fo insurance, e mai se le tulanga nei wai e su e latou o ai Samoa e tasi ale wa ai latou o Samoa lo ia lalo o le lisi uliuli o le mafuanga na le fia fai paanga mai ai mo tatou paule fesili fa mon mole lo fiona to mai tai minsta o leo mai tau atu o leo tu ina mai le vaenga leo le tulafono o le fa fesili o le mau e lau saunuanga e lua vaenga i o lo iai le fufuanga le malo e tapena mai le tatu territorial tax pia lo sanuanga le tai au nei e fa pena ona sui ai e na ia mauti noa e fa au au fa manuianga lo mo mai tatu sifa ia o le tuolalo lo nei sui pe mane pena mai fatasi tu la fono i e lua wa ole le nama le laina a pasi tu la fono lea lo fata oto mai le so o inga la to e foi e lo ilo vaenga le risi vaenga le tu la fono a pena na fa yo mai fa nga yo mai matanga ringa te maua a ia se va no mai fata si ai ia ona mata ngo fie la ia lea ia fa ngo fie ona me iluma le vaenga lea ma ave se nai le tatu atunu mai la lo lisi uriuri o le si foi fa sile tu natu pe ai sea ua mafuai ona tu atu lu o lo vat o le alo tatu ngalo lu ia pasia le tu la fono nel tau sanga nei o le asi fina ngaro le malo fa aufi mai tonu mal tatu territorial tax pala mo tu atu lo valu ele va fai no pena na vave ave esse ai Samoa mai le tatu blacklist e pei ona iai mana e forsana maninoa ale tamai te pule o le tatu sifa i le asua nafi le sa ta wai si atu nuia o lo hapena na benefiti mai ma o hapena sa blacklist ale wa SL the state of blacklist o le silila iai i fufuanga ron mamau pe on ta wai atu nuia il termine ya Samoa na income tax e lua suma 50% o le tele o isi atu nuia o la whapena na whamanuia iai ma ave iai ia partnership atu nuia mai whafua e mese lawe tono asia e lua 50% le to income tax le o lo iai ia po ese fufuanga tatu malo whapena na match o le wingo le whamatalanga e tau na competitive tatu incentives ina ia mawhai iai ona whaawa winga tatu whainga paanga ia mare vaenga le mai whafu ia ona i tua lalo na o whionga whungtalai tu nā tu lungore mai tai minsta ai matang o fie ma le leile vaenga le o le tulafono ia whapena ona ave ese i Samoa mai le blacklist o le fwai mai tau watu fosanga la o whionga Tesema lu o tasi fitu valu tau sanga o iei Samoa blacklist
ai lua afe ma le lima le na mata le tatu sifa pe ai se a ua fatu a blacklist le tatu le luota sfitu wali nga le sa fai ma ya tatu ngalwenga mai le vai time a le aftu a blacklist tatu le luota sfitu pe se ma fu anga o ma fu ai ona to e oso fa onga tonu mai le iu ya pe tanga e lo fionga peni fainga fa ai tu au fainga fa ronga lanu ia vaenga e pe on tau ma tu sa nanga te mai pula nafi e pe me fonga le wai mai lo manu ia sa mo ele vaenga oso mai lo fa la velave mai ya ese tatu insensitive lea ya manu malo la tu te tupe ai ira mai tau atu mana ya tele tu la fono tu ina mai o na tainga ave ese sa mo mai le blacklist ya wa fa nga solonga ma le telo manuia o lo mo mal tatu sifa pe on tau nafi ele ai se fa la tonga tau talonga ele o manuia inga venga al tatu sifa e mai lang long ina no ne sui ma nga fa la fa telo fa talai moro no a rosa no ero fiong al sui malu fa sale anga ton ia talu ai o tatu tau nu mai fo tatu malu longa masani taiao ne lea te fasi silatu la fatati ese nga ruenga ona masani mot ola na malo longa masani o le taiao